Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Nomati constituency along ta CEM public interaction ajai mek mesen pen paman po. Nomati constituency ke parlopon palam ingti LP school patu aklamalong patumi niphai inkoira hini ningkan suri hinira inkoira porni CEM public interaction program ajai mek kapadupo. Labangso ajai mek along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso, MP Amar Singh Tiso, MLA Dor Singh Ronghang, MLA Bida Singh Ingleng, MLA Rup Singh Teron, Karbi Anglong Autonomous Council Advisor Elvin Teron, Lapen MSc EM Kadukawi Kithik Kidinga Tumdo Antami Chitong Dunsi CEM Public Interaction Program ajai mek padupo. Labangso amayalong rong arwada tumpen chingki chithan ponsi kinang sot nai aputhak rong arwada tum chithan dunsi me lang towar dolong pencinglok kaprek kaching thur asayamo do antame rada tumpen akidu kisu do anpen nang pejok nang jipusi chuning ridun lapen CEM Dr. Tuliram Rong Hangta matha pon popusi chichakpo Lapen laso ajai mek kedeng pon ke Karbi Anglong Autonomous Council asaihem dam jok plotpen la dagamatsi memorandum alotami pi pajirdunlo. CEM Public Interaction Program ki bipon amayalong ongdung arwada tumta chetongdun si ratpen kinangji ason anta CEM Dr. Tuliram Ronghang athengno lamthe langdun rinti si CEM tame rat kachuningri aputhak do antami pichun ponvek popusi chichakpo. Lapen labangsu CEM Public Interaction Program ajai mek mesen mi etpensi mai pajutpong. Dong mukakpen nang kiloberta ren sing killing report Karbi Anglong News Channel. Don mali atom dapini people atom CEM interaction kibi nili kibi athena gela poino yena tum senile tum phana ke pehai pini nomatia consensi arat ahil jumia joine pensi itasi tame bitahini dak MEC man lo deputy chairman man lo EM man lo dak na to ahil jume pensi pini dak dosi lo ha gai tame MLA man lo Omar Singh kiso gai tame chuke damta suri priya baat se gai dera vote na tum dak Omar Singh kiso bhamta vote event pe hai lo lasi nile tum Dara tom bhan ferere pin penara tom nangkan juji alam banara tom pin porolo na tum kisung asan denge doan tower penceng lo kijuna lang penceng lo school building penceng lo auditorium hall penceng lo banduli hall penceng lo open stage penceng lo ahin pen sayang denge pichun jia phansi Karbi Anglong Autonomous Council lo officers ke doang darah tu athengno si ram dat lo pumohet sim taro dadak object of the meeting mate mai ke phalam the na to banan tharik lo don mangli to pirida ke je Karbi Anglong paching thurja pha ning ke ha tum to purongte Karbi Anglong ar bhan je claim je ning ke ha tum to purongte Karbi khai tum pha ke claim asaing dengan pichun jatum ninggang do plong te lada si tum chingki je thanang po song je dong nam de take pene BJP meeting gali pene political party meeting gali Karbi Anglong Autonomous Council pen public interaction mane rat pen chingki je than chimung na po asaing den si ke teng ho lada ke party dorom ji pupe pin pen song je dong je pin pen Nomatia konsensi arat kisung isi pen asang nega pichunjia phansi pini chethan chimung na pu lasolam thesi pini na to manage hang Lakha inkoira phoni le pherang kya bitu mate thi hekpen NPA atumpen pherang ke amai kangnipon Nilip
phirang kya bitung pen phirang kya amai kangni pon a thipi kopima alam the ka chepaklang pon alam thele arjuponik sina nilip chokiala pen R1 Teron report Karbianglong News Channel Pardon pini reltum NPA mate thiek pen nilip phirangke abitung pen piposi press meet vedo ponang kok ma polam theke lailo niltum kedam tang inko the troxy November 2023 early bensi labangso NPA am hang pathek pon piposi niltum labangso NPA am hang pathek pon ma pute alamang ke lahelo nilip along niltum paphidun pikla athe tower school hospital etc dopik lang je thanun e akisu lasi niltum labangso social media mate labangso abitung pen niltum kelang charidun verji lapen radet atum khan ke paklang dun thek verji aphan si niltum puthol labangso abitung amhang pathek pon nangkok lo lapen isi alam the bangela hello niltum ladak nilip along nilip press club stamido lo poi pisami niltum NPA sami niltum mahang pathek ponang kok ma pu niltum mahang ponang ni niltum thangna ning choi oi pon la hai alam ave alang tum ki un e along niltum un dun po alang tum ki un e ba ke dam un e long sami niltum dam un po la pen hok pedalam the samil tung wan thek po nasi nilitum aphan akira bakitu ke nilitum pen akenang sot nilitum along pen na hirjumi kelong verji phansi nilitum sami labang so bitung pen nilitum phan Panjan asot rong pi arong baburam rong pi ahemalong chojun chuku karkli kapaman po lakha inko ra phoni lip constituency ke parlo panjan asot rong pi arong asar baburam rong pi ahemalong chojun chuku kapaman po labang so along kurusar karkli kaphejo atu baburam rongpi babu rongpi lapen arjun ronghang huri ronghang alangi tumpensi mesen pen karkli kaphejo asai amu along pachun ponlo lason si karkli kaphejo angdeng anghoi tangdet pen arnam abo apun choche junje akopen man chepajer mate man ki pialong sitami pierthe mindar plangrapen non pu arni an karbi aron bari madu kachigi thip ki kroi tip bong chin bong kropen chin thong rong hang ong nihu sosu phili ingjer arlo rong asar kurusar basapi klengdun klengsarpo aro amai along arpu kedoatum an bidisar abangphi atum anaphanta man chipi chepajer ponlong pamilu pusi berta nang pachinido la so along pini achujun along abangke hor arak lapen sisa abong en pon pesi bong chin bong krok pen loksi man angdeng chipi chipajer pon lopusi phirangke atuma phan nang pachinido lapen anparta madu abangphi setami pini panjan asot rongpi arong asar baburam rongpi ahem achujun nangkidun atum anke maduta kangri kangkrang pen krep thur pu abangawi lapen chithek onlong le puta phirangke kahumri damahut nangthan pachinido lapen karkli kaphejo along womot wokan seta asangtar mesen puta phirangke atuma phan nang pachini duntu la sipini baburam rongpi ahem achujun mesen mi etensi sai amu kedo anta pachun ponlo Jokiela pen R1 Teron Koilamati pen Moses Teron milik report Karbianglong News Channel Kurusar hidup yang sudah sedang hebat. Mokoilung
forest pit ang kangarlo mukro bid office arumalong ama thengpi kerotang abeng pakoirui West Corpi anglong Kiruni Southern Rain Keparlo Mokoilo Bidang Kang Arlo Mukro Bid Office Anglong Arumalong Thengpi Kirotang Abeng Pakoiru Lapen Anglong Ke Mukro Bid Office Lo Te Bon Sitame Nonako Ke CRPF Atumsi Chirai Dedlo Te Bon Sitame Maduta Thengpi Kanghu Atumapan Madu A Forest Asai Khatumta Chupuhai Heke Kopi Apotlo Pusi Haladak Arwat Atumpen Karju Padupon Lapen Ranger Bidut Palronghang Kupisi Keklem Loputa Arjupo. Inglong kiri ding soterang arong dengaung pin khatrong pi ahem arnam kithe mate chujuna se kar klipon lapen mesen pen che thok chijirpo thang thanga chiklo niphai ingkoire si ningkan suri hinira ingkoira phorni nihang karbi anglong inglong kiri ding soterang arong dengaung ahawar mate Nomati constituency ke parlo hema along yelong den arong ahithia dom kachikoinot pin khatrong pi ahem sining richo mate pirthal ase karkli ponalong kachithok kachijir along mesen pen pachunpo lason si pu kurusar or sondrong pipen nang kapachini dun atengte vomut vokanta mesen thang kidi pinapinukta ave pusi kurusar pen nang pachini dun lapen ase ang tarta mesen thang katikukji ave ningkanarjon chokleme chudame ok pran pen danglok kaprek kaprek asayalong tame thang kaliklak ave pusi kurusar or sondrong pipen waidak pen nang pachini dun lapen mesen pen sai ang deng do antame pachunpo Hamren pen nang kilo berta bas karong pi report Karbi Anglong News Channel. Ini inte nak ni dalam kari terang atau ni tu hem. Kami anak macam yang ni kita kerja. Nasi non ke ni tu macam si kita sedang lo. Nasi rumut bukan ta kuel lo, macam kita nili iklim tingkan ke anbong abu pong nang nili bupong nili bupong lo anbong penengan ko ano penengan utayan ng tepat ano kepangbong pulute nang bupong ni bupong lah anbong lo pangbong kasi gugunukan ta po hello arnam hang ko arnam ban ko ardom ahir jumi ko hang ko son arnam han ahir jumi ko hang ating ke gugunukan lo kemisen nang limen si nilimben ke bila singrong pipu nglong keri nilimen kita nang nang kiri ding suterang rong nglong keri ding saterang ro danaro Pini dak nilitung ding saterang rong mate dak nglong kiri lo na pen bangke Karbi Anglong News Channel akan kardom pa diri lo kardom la pen bangke lam si kitchen si ke la pen je khatrichu akumu je thani te ding ko kita hoppe ta bangke ini nidang anam kiti karbi la dun hang si along pen ini ke hat rong ti ahem si har chu karbi no si lada karbi along ti bomus mokan ke mepun melak la pen bangke si alam bangke la pen te anam kiti ke achor ke tu chor prehini do pusipu sita chor prehini suse haksi nona bangke niligi pudam ji bangke je Karbi Anglong News Live atungo pan pasini gang tungo bangke jongsi pitaricho ke thok kijira atumu ke achi oni pachini sida isi alam bangke la pano je anam ke the achorolong
toll free ni du puai phak kami rat tung pachini dun kangkung bang kelapen je hempu pen chenglo hempu mukrang rasinja lapen ke nil tum chin thong aso kosi hempu chin thong chi pondem lapen mangke arnam kithi lapan ke popong arnam bunia nam asopen arnam kithi hi labangke nitum ke lukhi lume kangka maha ke chohang atau war lapen bangki kampar tok lapen harata latung pan bangki keton lapen bangke mani jong si sorsa morsa lampi lampong tu kok lote halatung meglang no lang no atung pan hatung pan kipalang selet amek kame ahi kipatok dun bante amek lang no pan kipalang selet api ni tum somsi kulo apen birni la so pen bang kulo birni long bang ahok pen bangke birni ke meglu lapen bangke kisuk i apik apan pace pondi ham lapen ke arni ke ciklu arni kinong le lasi pini bang kurusar tung kulo lasi nang thangkang atek pen ni ta kurusar man lasi no bangke ani kurusar ahin pen atumu bangke pulo je ciklu binong le arni binong le pini arni bangke lapen bangke sar la bangke arnam ke thia sar arnam lasi arnam ketia saralong bangke nitum amen among cikupo lasi pini chardom chardi longke lasi nitum ta ningarong pen kam ke claim ke dam along nitum ta cipacum pondo lasi saran thok dolo saran thok lo nono bangke saran thok jutet kan api bangke nitum sari boida kangi po sari boida del te tamari khor po an chude lu pote arnam sipon te lu te nitum ha arbung arphe arnam angli dum rok thilu pote nitum chiu chipun du po halada kumangke nitum arnam chipon dum molom nitum handak arnam chipon along nitum lam thi si ni chiu di po de pini arnam ke thok tijir chok luma chok chima tak chak po lasi anam di telong ke bang atoy do po lasi la so tum si halata arbum ar telong ta nitum jiut jipul do nilimen orson rongpi nili dipu sido pen bangke nili mangke thek bangke silrompur ingleng aro gardo Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me